¿Cuántos kilómetros queda acá a Sauce? Queda casi 40 kilómetros Cerquita. de Montevideo, Lindo para ir. de la plaza del kilómetro cero, de la plaza Cagancha, quedan 40 kilómetros. Lindísimo. ¿Qué le parece si escuchamos a un querido amigo, un gran cantor del sur brasileño, Demetrio Xavier? Que nos estuvo visitando el año pasado. Sí, sí, excelente. Además, canta muy bien en español, ¿no? Pronuncia perfectamente. Ha tenido programas de radio donde van siempre los uruguayos. Ha grabado con María Elena Melo. Es verdad. Grabó las coplas al payador perseguido en un disco realmente muy especial. De un lado en español y del otro lado en portugués. Traducidas por él mismo al Por él portugués. mismo. Sí, sí, sí. Pero ahora lo vamos a escuchar en una canción de Juan Capagorri y Daniel Biglietti. Carrero. Preciosa versión de Carrero de Juan Capagorri, Daniel Biglietti. Excelente la versión de Demetrio Xavier. Buen guitarrista, muy buen cantor. Este disco se llama Cantos do Sul da Terra, Cantos del Sur de la Tierra. Y vamos a oír ahora un tema de Don Osiris Rodríguez Castillos, gran milonga, Matungo. Di de riendas y al galope fui a espantarle los caranchos. Y continuamos, amigos, con el sonido de todos, y continuamos con este disco precioso de Demetrio Xavier, brasileño que canta muy bien en español también. Y aquí hay una versión en este disco de Recuerdos del Portezuelo, de Don Atahualpa Yupanqui, con la participación especial de Laura Peralta, en voz y caja bagualera. Demetrio Xavier. Preciosa versión de Recuerdos del Portezuelo, de Yupanqui. Demetrio Xavier y la participación especial en este disco de Laura Peralta, del norte argentino. Y ahora vamos a escuchar la canción que Demetrio grabó junto a nuestra María Elena Melo. Es un tema muy famoso de don Aníbal Zampayo, Quillóroro. Pasa mi río. Qué linda versión de Quillóroro, de don Aníbal. Y ahora escuchemos de Violeta Parra, La Lavandera, Demetrio Xavier. Qué bárbaro, ¿no? Y ahora vamos a oír una chacarera por Demetrio Xavier, La Yulca, de Martín Alemán Mónico. Cuando me vaya de aquí, mi canto se ha de quedar. Si alguien se acuerda de mí, tal vez se ha de consolar. Ya seguimos con El Sonido de Todos.